Wel, dyma ni eto sesiwn bach arall o Tric a Chlic. Chi'n sylwi. Mae Sam yn gorwedd. Be si, Sam? Mae Sam wedi blino. Dere nawr, Sam, dere. Mae'n amser Tric a Chlic. Mae Sam yn hoffi Tric a Chlic. Ydych chi'n hoffi Tric a Chlic? Ydych gobeithio. Felly dyma ni'n dechrau ar y lluniau ac yn ar seiniau. Beth? Mwnci. Pa sain? Beth? Gwallt. Gwallt. Dwedwch chi e? Gwallt. Gwallt. Pa sain? Da iawn chi. Beth? Sleid. Pa sain? S. Beth? Fan. Pa sain? F. Beth? Giraff. Pa sain? Beth? Uwd. Pa sain? I. A dyna ni. Ni wedi bod trwyddi nhw gyd, y seiniau wedi gwneud. Fi'n credu oedden nhw gynnig bach arall arni. Fi'n credu oedden nhw gynnig bach arall arni bore yma. Ych chi'n barod? I wneud nhw unwaith eto. Ydych? Iawn. Beth? Uwd. Pa sain? I. Beth? Giraff. Pa sain? J. Oeddech chi'n cofio hwnna? J. Beth? Fan. Dyma'r un wnaeth bod ni ddoi, ynddo fe? Pa sain? F. Beth? Sleid. Pa sain? S. Beth? Gwallt. Pa sain? G. Beth? Mwnci. Mwnci. A pa sain? Waw, chi wedi gweithio'n galed yn y sesiwn yma, ynddo, ond mae mwy i ddod. Y sain heddi ydy dd. Beth yw e? Nid th, ond dd. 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 Dwedwch chi e? Dd. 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 Da iawn. Gwnewch e ddwywaith. Oherwydd mae gyda ni un. Dau ohonyn nhw. Gwnewch e unwaith. Gwnewch e ddwywaith. Dewch i ni wneud y symudiad. Gwnewch e ddwywaith. Gwnewch e ddwywaith. Gwnewch e ddwywaith. Ddwywaith. Da iawn chi, gwnewch e ddwywaith. Ddd, ddd. Dwedwch chi ar foli, ddd, ddd. Gwnewch e ddwywaith. Y sain, ddd, ddd, ddd. Geiriau. Ddoi. Dwedwch chi e? Ddoi. Dydd.
Dydd. Dydd Llun. Dydd Mawrth. Dydd Mercher. Dydd Iau. Dydd Gwener. Dydd Sadwrn. Dydd Sul. A dyna ni yr wythnos gyfan wedi gwneud. Da iawn chi. Amser syllu ar y sêr. Dyma'r sain newydd heddi. Ddd, ddd, ddd. Diolch i ni ddechrau gyda'r seiniau i'r ochr gywir. Chi'n cofio? Syllu ar y sêr. Ac yna, darllen y gair. I ffwrdd o ni. Sydd, sydd. Sydd, sydd oren. Sydd. F a n fan. Fan. H a f haf. Diolch ni roi cynnig arall arni. H a f haf. J o g jwg. Jwg. Dyma hi. Jwg. A-m, jam. Jam. Palew? Ie, coch, jam coch. Barod? S-e-dd, sedd. Unwaith eto. S-e-dd, sedd. Sedd. Sedd i eistedd arni. Sedd. Ydy'r bysedd bach na'n barod. Un nhw'n barod? Da iawn chi, gysym i draw. Dyma ni. Ydy Sam yn dal i wrando? Ydy, mae Sam yn gwrando'n astud. Da iawn, Sam. Beth? Sedd. Felly, tri bys yn barod. E-dd. Beth? Jam. J-a-m. Beth? Jwg. Oeddech chi'n gofio? Jwg. Bysedd? J-w-g. Beth? Haf. Haf. Bysedd. A. F. Dwi'ch ni roi cynnig arall arni. Beth? Haf. Bysedd. A. F. Beth? Fan. F. A. N. Beth? Sydd. Bysedd. S-i-dd. Sydd. Sydd oren. Ydych chi'n hoffi sydd oren? Ydych? A finnau hefyd. Sam, wyt ti'n hoffi sydd oren? Ydy. A dyna byw nawn ni'n dau nawr yw mynd i gael sydd oren. Felly, pob hwyl. Ta-ra! Click.